милли моңнар. Ишеттім мен кеше біреу жырлай. Шын бізніңше матур, милли кей. Башқа келе ойлар түрлі-түрлі, әлленінде мұңлы, зарлы кей. Үзіліп-үзіліп кіне айтып бере, татар күңілінілер сезгенін. Міскім болып тұрған 300 жылда, тәғдір бізнің шек ізгенін. Көп мүміхнәт шеккен бізнің халық, көп мүкөз яшләрі түгілген. Милли хислер білен ялқынланып, сызылып, сызылып шыға күңілінен. Хайран болып жырны тыңлап тұрдым, ташлап түбән дүния ойларын көз алдымда көрген түсілі болдым. Болғар әм ағидел бойларын. Түзе алмадым, бардым жырлаушыға, дедім, қардеш, бұ кей нинди кей? Жауабында милләттәшім миңа, бұ кей бола, деді. Әллөкей.